Hallelujah. Praise the Lord. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener, ni amanger asenok ajak temulungjang ajak odang kanga pela litsü, aser pelaba den tilaka tongtonglatsü atua litsü. Kechiba süra asenok tamener tanübo, tamener ajak ya shilem agir ta sa. Aser odang jangratem tsünga kenadi agi nungi rangloka yokdang, asenok ya rainbow ama angur, colorful rainbow na. Aser iba rainbow ya Tsüngremi yangluba, asenok ajak balala yanglu, saka pa mesükba nung yanglu. Anungji iba ajanga Tsüngrem kuli tali asütsü asenok ajak maneni ayongzüker. Ni asenok den lai o ka yamai azünger. Aser kodang temenen tanela Tsüngrem nungi Saul mataki aru, Davidi kongki bena aru, aser pa ket agi atem. Anungji Saul süngzüka aküm, aser junga liasü, aser temenen tanela pa nungi pila. Tanü asenok ajak idaki mener külen, pa ken atenba ajanga aser angashiba ajanga, pa oludaktsüba ajanga asenok ajak tanela nung temoatsü angutsü ta sarasadema mendi ta maneni ayongzüker. Tanü iba sentong nung compare kü tenüng R. Asenla Jamir, ni Dimapur A Baptist Arogo nung Christian Education Director ama tenzüker, aser idaki kü host, co-compere Mr. Chungshimanen aser pa ya Daba nung Dimapur A Baptist Arogo nung Mission Director ka ama tenzüker. Kibuba olujang, Tenüngsangken 34:3 nung ajemdaker, asenok Dimapur area nung aliba Ao arogotem nungi choir aika adenshia asenoki Kibuba olutsütsü asoshi ternemshiba tulu nung arua lir, kanga pela shishia agizüker. Asenok ken tenüngua asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü, saka ken adenba mapang nung asenok choir asem, ana, pezü ta longjemer dang adentsü asünung, asenok koba arogo nungi koika koma arua lir, asenok ibaji separate merprangtettsü. Anungji tang asenoki tongmelang agi, ni arogotem züngyonga alutsü, iba mapang nung nenok kong mena lir, nenok choirtem aser arogo nungi koi arua lir, nenok kenokdaktsü asoshi mepishir. Aser koi arua lir ibaji tangbo meshi dang ata litsü. Anungji mezüngbuba nung asenoki Aoyimsen nungi koi arua lir, nenok kenokdakang, Aoyimsen. Kanga pelar amentsü. Borlingri. Okay, kanga pelar. Rongpangmen. Asenoki tatem nung dang madini. Okay, kanga pelar. Manghimen. Kanga pelar. Aoyimküm. Kanga pelar. Intisen. Kanga pelar. Tibubarpi. Tibubarpi. Oh, yadak chilo lir, kanga pelar. Chumukedima. Okay, kanga pelar. Amentsü, Unity. Okay, kanga pelar. Tibupar. Tibupar arogo nungi. Okay, kanga pelar. Naga United. Kanga pelar. Aoyim. Kanga pelar amentsü Aoyimti. Kanga pelar Nükmen. Kanga pelar Padumpukhuri. Kanga pelar Yimsem. Okay, kanga pelar. East Dimapur Ao Baptist Arogo. Kanga pelar. Kanga pelar. Aser iba nung külemi Daba nung aliba choir ajak kong lir kenokdakdi. Mera libur anda tanüben kenokdakang. Daba nungi choir. Okay, okay. Kanga pelar amentsü mepishir. Asenok iba den külemi ano, asenok den Kibuba olujang ta ser ayongzüktsü asoshi Mrs. Asenla Longchar, Music Coordinator ABAM nungi alua lir. Ladanga kanga pelar metetdaktsür, laka nokdaka sayutsü asü. Okay, kanga pelar amentsü. Asen staff, Daba staff nungi koi ka arua lir, nenok kenokdaka sayuang ni, Daba staff. Okay, kanga pelar amentsü. Aser Dimapur Ao Baptist Arogo Music Committee bor koi lir, nenok kenokdaka sayuang ni, Music Committee bor. Okay, kanga pelar, ano kima lena parnok nendak shajidaki. Anungji, ajak dang kanga pelar, aser asenok idaki crew members tem aika dang lir, sound reprangertem lir, anungji ajak kanga dang pela shisa agizüker, asenok ajak temulungjang tanela ka kümer, asenoki tanü Kibuba olutsütsü. Anungji tang yangi mezüngbuba nung, ken meten, maten letitima ta asüba tayongzükba mezüngbuba nung asenok tapa ola nungi angashitsü tang mapang agütsür. Ken maten letitima, tapa ola ajanga ken tajung ka angashitsü. Tapa ola consisting of 35 members. The uniqueness of this group is the age varies from age 24 to the age 55. The oldest being the choir director, the music director. And they will be singing the song Ken Maten Litetima, words and music by Chris Tomlin, Ed Cash, and Matt Redman. Timtem aser takok nunga ni atentsü, tangula matem tashi ni pa tushia ken atentsü, ni ken maten melitettsü. Anungji DABA ola dang kanga dang pelar, nenoki tanga tenertem to, ayir asangur amai dang bilema litsü akok, saka idak to kibong kümera lir. Anungji asenok temulungjang dang masü saka tenü ka azü ka dang asenoki apranga kenji jangartema angatsü ibaji maneni ayongzüker. Tang asenok den Lai Azüngtsü Tenüngsangken 34 tekong 1 nungi 10, Wapangla Waling aser Lima Longchari, tenati Lai o züngli sarasademtsü asoshi Reverend Alemwati Longkumer, Associate Pastor DABA dang asüngdanga atar. Anungji tang Lai Azüngtsü mapang agütsür. Agüja aliba Lai yamai azünger, Tenüngsangken 34 tekong 1 nungi 10 tashi. Ni teti Kibuba nem tenüngsang agütsütsü. Pa nüngsangba maneni kü bang nung alitsü. Kü nelai Kibuba nung sentsüwangshir. Ajemalurtemi aji angashiang aser pelang. Kü den külemi Kibuba oluba sangokjang. Asenok külemi pa tenüng tushidi. Ni Kibuba bushi aser pai kü dang langzü, aser kü tetsübu ajak nungi ni kümzük. Shirnoki pa dak rangloker, parnok tejak tesangwa litsü, aser kodanga aksüta malitsü. Iba sensakari ayimtenba ola Kibubai angashir, aser pai timtem ajak nungi pa kümzüker. Shiri Kibuba tsübur, parnok meketa, pa tenyartem alir, aser parnok kümzüker. O, Kibubaji junger ta menakdangang, aser metetang. Shibai pa dak jenoker, pa tepelatsü. Kibubaji tsübuang, nenok pa temeshi purtem. Kechiaser shiri pa tsübur, parnok kecha kia manüngtsü. Mulusengsü jano anünger, aser aya agi kangshir. Saka shiri Kibuba bushir, parnok tajung kecha agia manüngtsü. Iba ya Tsüngrem o lir, Tsüngremi pa o tazünger aser tangashir ajak moajangma. Sarasademdi. O hallelujah, hallelujah Oba. Kenji ne mulung nungi adok. Aser onoki, onok mulungjang ajunga nungi na olushia kentener. Kotak benzüa, kotak nung aliba ola ta tejangjatem, onoki angashinya dang, onoki kentener. Kotak nung kentenba manentsü, aji oda alima nung kentenba manentsü. O Kibuba, onoki ne dang tashi mishir. Ne chirtem nem, ola otsü tajung agütsü, ojang tajung agütsü, aser Kibuba lokti longjema adentsü tangatetba agütsü. O Tsüngrem, kongki ola tapu jentia kina külema, ne ken adentsü nai mela, hallelujah. O kümtetdakba, onoki temulungjang telongtiba nungi kentener. Anungji nai onok meshitijang, nai onok merektijang, alima shi nung ka ama masü, alima sentong ka ama masü, saka tanela nung, Kibuba ne dak rangloker na külemba nung, O Kibuba onoki ken adentsü, ne dang mepishir. O Tsüngrem, yimli bilema nai ne chirtem ajungketa amshiang, aser yangi aliba osettsü ajunga nai merektijang, aser ne yimli asoshi Oba, iba mapang ya senti ka küma, ne ken nung ne chirtem ajunga meshiteta bendanga yutsü. Na nungi na tushitsü dak alanga, tanga kecha melika ta, onok konang nungsang ajunga masü saka, ne nem konang nungsang ajunga yutsü dang, O Kibuba na külema, onoki na tushia iba ken tena tenzüktsü. Ano nai onok ajak moajangba ta, iba sentong ne ken nung bendanga yutsür, nai mulungba masang. Amen. Iba mapang nung okila asoshi, Mr. Talimeren, Music Director DABA, tang mapang agütsür. Dimapur area nung Ao arogotem aika dang lir aser iba nung arogo choir, arogo shia aliba, iba nung temulungjang nung tarongba ka aser sarasadem ka liasü, item arogo choir tem ya kenübo longjem na ali. Aser longjemer kensü ola ka agi lemsatepba Tsüngrem tenüng asangba mapang ka kanga ali ta sarasadema liasü. Yaküm iba nükla nung arogotem dangi Dimapur Ao Baptist Arogo sanüker yanir külen tenükertemi mela iba sentong ka taküm ya agitsü asoshi asüngdanga züluba arogotem ajaki kanga dang positive sa agizük aser mulungsüa yoktsü atema parnoki reply agütsü. Item ajak atema arogotem ajak dang kanga dang pelaba Dimapur Ao Baptist Arogo Music Ministry aser ano sanüker yanir külen tenükertem aser arogobur ajaki kanga dang pelaba mezüngbuba shisemer aser item ajak madak Tsüngremsa oludaktsür aser Tsüngrem tenüng maneni asanger. Mangdang ka aser nükla ka dang liasü saka tanü idaki reality nung asenok ajaki ajangshir aser iba ya koda temoatsü ka lir aser asenok ajak atema ibai tepelatsü mapang ka. Dimapur ta asüdangji tatsük ta jembir saka tanü sentong yabo tatsük nungdo masü. Weather agia asenok ajak atema favor aser asenok yarir aser item ajakji Tsüngrem nüngsang oludaktsüba nung asenok ajaki pa peridaktsüdi, pa nüngsang peridaktsüdi aser pa olutsütsü maneni ayongzüker. Aser iba asoshi maneni asenok ajaki Kibuba olutsüdi, magnify the Lord. Iba sentong kanga dang yongya süta ata liogo, aser aikati kanga dang jangra response ogo, aser ano talisa arogo balala temaket arogotem nungia response ji kanga dang positive sa, timtem aika dang arema arogo. Tanübo ya tera mokong mokonger, oda AC ama lisür nung ago ya. Aser yamaji mopung, tzümopung anzüka nüker. Saka iba sentong atema preparation mapang nung tesüngmangtsüka tatsük talem liasü. Aser kanga dang ani mesüngzüktetba, asentsü yima pushitetba na timtem aika ajangshiogo aji. Anungji yangi aliba, mena aliba choir membertem, nenok asentsü aluba do, nenok pelemba do, amajok masü ako ta Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, aser nenok ajak dang kanga dang pelaba maneni shisemer. Aser ibai Tsüngremi asenok atema moatsüba anogo lir. Anungji ni okila ka ama nenok ajak dang kanga pelar ta tenzükner. Aser okila ka ama, let us all join together, magnify the Lord ta shiner, Kibubaji olutsüdi, aser Kibuba tenüngsangdi ta okila ama asenoki tenzükner. Anungji Tsüngrem tenüngsanga aser pa oluja, aser asenok ajak longjemer maneni ken atenba agi pa kuli asütsü, aser tanü dang masü, saka tarutsü nunga iba ama tenüngsangba agi, timtem arema ka asüyonga asenoki Tsüngrem olutsütsü asenoki maneni merangdi ta ayongzüker. Tatemsa, ni yangi oda kanga dang pelaba note kar shiner aser ibaji Dimapur area Ao arogotem sanüker yanir deacontem dang thank you ta PV arogo membertemi oa shidaktsüner. Ajika aser yangi mena aliba arogo nung choir mastertem tesüngmangtsüka timtem arema iba sentong atema nübo jenti lalua aser rongsen indoka aji inyakogo. Tabaibo iba sentong atema ya dang host aser saka nenoki iba sentong atalokdaktsütsü background nung aser chilia mapa aika inyaktsüogo aser timtem aika aremogo aser rongsen mapang aika laluogo. Item ajakji onoki lepa agütsütsü kecha mali saka Tsüngremi moajang ta maneni ashir. Iba sentong nung yangi sound Mr. Moasan anir parnok telok ka lir, stage gears, parnoki kanga dang aneba lua odagi, parnok ajak dang kanga dang pelar, ano media nungsa video team, Mr. Sandy anir külen parnok nisung pungu trok kati iba sentong nung yaritepdagi nenok ajak dang kanga dang pelaba metetdaktsür. Taba ola ya ken ka adenba den külemi ano ushering nung yaritepdagi nenok ajak dang kanga dang pelar. Aser yangi asen sanüker shibai asenok nung, asenok rongnung shilem agitsü lir. Aser ano Mrs. Asenla Longchar, shibai all the way from Impur, asenok atema temoatsü bener tayongzükba oa shitsü alo lir. Ajak tenüng nung kanga dang pelar ta asüba ibaji metetdaktsür. Aser iba sentong ya tanü dang masü, tarutsü nunga asenok ajaki Tsüngremi mulungrabang ano tajungtiba nung agitsü asoshi asenok aji sarasadema atadi ta ayongzüker. Kanga dang pelar. Iba mapang nung, kintemi pa sangang iba ken adentsü asoshi, Aoyimsen, Borlingri, Rongpangmen aser Mangimen tang mapang lapoktsür. Aoyimsen nungi parnok choir 29 ta shia arua lir, Borlingri nungi parnok 29, Rongpangmen nungi parnok 30, aser Mangimen nungi parnok 19 tashi arua lir. Parnoki dang adentsüba ken, Kintemi pa sangang, ibai W. E. Wood Hawthorne-i mejemba lir. Iba ken ya ashir, kechiyong anüng kübok tangar Tsüngrem mali. Pa tenüng tesüngmangtsü ka lir. Taküm lenmang nung asen asoshi tepela tulu lir. Anungji kintemi pa sangang. ayong ka nungi dang ajemba agiasang asürang masür, teprangtsü kasadang, ola ka dang, ano tara kanga dang metem metema dang noktakogo, kanga dang pelar, Ao Yimsen, Borolingri, Rongphangmen aser Mangimen arogo purtem dang aser choir dang kanga dang pelaba, kintem pa sangang ajanga, ken ajanga kuli asünung kanga dang pelar, nenok taküm sempet Tsüngremi maneni moajang. Tang asenok dangi alima tesangwa ken atentsü asoshi, Duncan, Signal, Semetem Fellowship, Daba Choir nungi, Fellowship asem nungi iba ken ya tang angashitsü mapang agütsür. Alima tesangwa, Johan 8:12 nung Yisui ashi, ni alima tesangwa, shibai kü sülen anidaker, pai tamang nung kodanga mejajatsü, saka taküm tesangwaji angutsü. Pa dak amangertemi tesangwa chirtem ama asenokia tesangwa mapa inyaktsü aser asenok alidak sangwa tsütsü tim. Timtem mapang nung, aifelen amuli. Mawangshir, Ao mawangshir, Yisu inelen anitsü. Mawangshir, Ao mawangshir, pateka ania, Aodang nai angutsü pai nai metettsü, ne taküm nung mayua, sür mawangshia. Hallelujah, Yisuji alima sangwa, pa alima tesangwa, pa alima tesangwa. Hallelujah, Yisuji alima sangwa, sür pa sülen odi, Yisuji alima sangwa. Tamang mapang nung kecha tetsü koma. Mawangshir, Ao mawangshir, Yisui sangwa agütsütsü. Mawangshir, Ao mawangshir, pa sülen ochi nung, tashi nung aba inyakba repranga, ne taküm nung mayua, sür mawangshia. Yisuji alima sangwa, pa alima tesangwa, pa alima tesangwa. Yisuji alima sangwa, sür pa sülen odi, Yisuji alima sangwa. Hallelujah. Yisuji alima sangwa, pa alima tesangwa, pa alima tesangwa. Hallelujah. Yisuji alima sangwa, sür pa sülen odi, pa alima tesangwa, pa alima tesangwa. Yisuji alima sangwa. Dimapur Ao Baptist Arogo nung fellowship tulutiba asem Duncan, Signal aser Semetem. Parnok kia dena Yisuji alima tesangwa ta shisüra, tangaribo mishilima. Kanga dang pelar ken tajung asoshi Tsüngrem tenüng asanger. Manen. Manen. Yes. Mangazüka ao masü südi ya. Tesangwa nungdo samar kazar ya. Menerem jangjo, nabo meneba nungji tesangwa dokorko. Parnok ya kanga dang junga tenogo, yamai sa tenungbo, next year bo guitar vocal band do ajasa sa kümsa ya. Na ya koma bilemer. Pastor ba lir, music director ba lir. Next year budget nungji inok nung ashidaka sütsü na? Parnok ya odangbo toktsütsüla masü ya. Parnok, they need a higher platform, they need a bigger crowd, congregation, and they need better opportunities again. And they deserve it. Kanga dang pelar. Ni asenoki ken teka ma agizükti ni. Yes, thank you, thank you. Tang iba mapang nung, pa tenüngsangdi. Aoyimküm, Indecent aser Merali nungi iba ken benarutsü nenok nem tang mapang agütsür. Arogo asem külemi longjemer iba ken adentsü. Aoyimküm nungi parnok choir 31, Indecent nungi parnok 27 aser taba Merali choir ta alitsü. Alima leptep tsüngtep tamang tia nung alidang, Tsüngremer tesüngmangtsü taochi nung asen limai Yisu osang tajungji aru. Asenok tanela tenük lapoktsü aser tesama tia nungi tekümtet dangi anir aru. Arung, asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Asenok tanü atenshiba ya, telok balala nungi arua lir, aser kanga dang special kaji district tena balaka nungi. Aser tang asenoki Dimapur district nungi masü saka Chumu district nungi ken ka angashitsü. Aser parnok ken tener choirtemji Diphupahar B, Chumukedima aser Unity arogo nungi alitsü. Na kü nükla sang, iba ken atentsü, tang mapang agütsür. Na kü nükla sang ya taküm tasen indang ken ka lir, Saint Patrick taküm nung Khrista tesangwa jungkai atoka taküm tasen anguba, aser pa ajanga Ireland nung Khrista tesangwa bener aruba ajanga pa nüngtem nung mechima züluba hymn ka lir. Temenen nisung tamang mulungjang nung Khrista ajanga tatok tesangwa bener arutsüba hymn Johan 1:5, Mary Byrne 1905 nung English agi kenjang meyipzük aser kensü ya medieval tune Slane tanaben bener arua 1912 nung iba English kenjang nung inok. Mezüng hymnal 1919 nung adok, 2019 küm alimai Na kü nükla sang iba hymn küm 100 ajungba amung. Tanü tamangertemi temoatsü ngua atenba hymn ka lir, amanger parnoki atenba ajanga asenok ajak temoatsü angutsü. Diphupahar B nungi choir strength parnok nisung 31 lir, Chumukedima arogo nungi parnok choir strength 35, aser Unity nungi choir strength parnok nisung 25. Arogo asem choir ajanga asenoki iba ken angashitsü. Kibuba pei Chümoukedima aser Unity arogo nungi, na kü nükla sang iba ken ajanga, Kibuba olutsü nung kanga dang pelar, sentepa lirtem ayongzük nung kanga dang pelar, Tsüngrem tenüng asanger. Nenok kentenertem kija kibong ajak Tsüngremi maneni moajangma. Tang asenok den iba mapang nung Mrs. Asenla Longchar, Music Coordinator ABAM nungi Kibuba olujang iba shilem agitsü asoshi la nem mapang lapoktsür. Asüktsü merunga ano malu lir he, matu ita sür dang ano atua dang lir ya. Telok pezü tashi atenba nung, kanga dang jangratema odang all the time odang aita sür dang menerema dang jangratema dang angadar. Kodakji yamaji asütsü südi ta nibo kanga dang iba indang picture sa dang yangi amener. Yangi tetidang akümtsübo aliba asen music director yangi Talimeren, asenok dang compere yangi Miss Asenla Jamir, Miss südi aji, Mrs. aser yangi Jungshimanen, Daba nungi yangi senior pastor ya nir sanüker, aser yangi toklanga tenzükertem, aser yangi meraketa aliba yangi music directors aser choir master, arogo aser fellowship balala nungi arurtem, aser arogo aser fellowship balala nungi choirtem, aser yangi amangba purtem. Ajak yangi tamasa, ABAM Music Ministry ajanga Yisu Khrista temeim salem asenok ajak dangi abener. Tanü iba sentong tulu nung, nia atentsüsa iba maong tulu anguba asoshi Tsüngrem tenüng asanger aser yangi ABAM, sorry, Daba danga kanga dang pelaba ibaji shisemer. Asenok ken atenba mood ji meraksatsü atema ni minute 5 shi dang agitsü. Anungji asenok ajak iba minute 5 ji Tsüngrem oludakja asenok ajak iba mapangji agitsü yangi maneni ayongzüker. Tanü omen Kibuba olujang, Tenüngsang Ken 34:3. Asen Kibuba ya ilaraba agi olujang ta asüba masü ko ya, na? Saka asen Kibuba asen Tsüngremji masadangtepba tulu, asenoki odang imagine mesütetba odang asen Tsüngremji tulu lir. Saka asenok problem ji, asenoki pa olubaji asenoki mangurdi ya. Ni yangi otsü ka shiner. Kena anogo tebu aser par jabaso tenado kaza alidang, kidang alidang, par jabasoi oba, asen Tsüngrem ya koti ka na ya, how big is our God? Ta asüngdanga ta aser tebu dang. Ta tenado arung ta aser tebui kimai anir wor kena par kima nungji aeroplane ka oa angashi ta aser. Anungji tebui ashi, tebu, reprangdang dang jo, anüng nung aeroplane ji reprangdanga, koti ka na ya angur ta asünung, aya oba jibo ilara do ya, kanga dang tila dang angur ta ashi. Hardly angur aji, kanga dang opor nung aji joko anguba agi, ta aser pai ano airport ya anir. Aser airport jagi anir wor, airport nung do, aeroplane do aika dang yamaji amendaka lir. Anungji jabaso dang, tang shiangjung, aeroplane ji angur mangur ta asünung, oba ngudar, koti ka ta asünung, aya, tangbo, olura odang, ni odang meshitetba, odang ya oda süngmangtsü ka do, ta shia ta tenaji iba conversation ji liasü ta aser. Anungji tebu jagi par jabaso dang yamai langzü. Size ji asenok indang distance na iba dak keta lir. Asenoki aeroplane par kima nungi anguba jibo langrara asü, airport nungjibo kanga dang atsüra asüba agi ajakji olura anguba indangji, iba indangji metemdanga liasü. Anungji asenok koda Tsüngrem nungi pila lir, yamaji aeroplane tila anguba amaji angutsü. Saka asenok airport nungi koda asenok Tsüngrem den longjema closer, the more we are closer, yamaji asenok Tsüngremji tuluba, tuluba angutsü ta tebui par jabaso dangji yamaji langzü liasü ta shir. Sürabang tanü asenok koba yimya nung Kechi koma asenok Kibuba, asen Kibuba ya oludaktsütsü na ya yamaji bilemer ta yangi asenok amener ajak dang iba question ji yangi asüngdangner. Yangi Laishiba ya ashir, asenoki kodang tenüngsang agütsüdir, Tsüngremji oludaktsür ta asür. Asenoki kodang Tsüngremji tushidir, Tsüngremji oludaktsür. Asenoki kodang pa külemdir, Tsüngremji oludaktsür. Asenoki kodang sarasademdir, ano tali sarasademer, ano Tsüngremji oludaktsür ta ashir. Pa ken atenba asenok aika dang tena arudaki. Asenoki ken atendangji ano Tsüngremji oludaktsür ta ashir ya. Aser asenok sempet, asenok balala agütsü lir, yangi ken tener asenok ajak lir, iba den ano sempet balala lir, ibaji amshidangji Tsüngremji oludaktsür ta asür ya. Anungji, tanü dang masü, anogo ka dang masü, Deobar nü dang masü, saka asenok teti Tsüngrem tenüngsanga, pa külema, pa ken atenba nungji asenoki Tsüngrem oludaktsütsübaji asenok tim lir. Asenoki, the more we praise, asenoki koda pa külemer, koda pa tushir, yamaji pa den ano tali longjemer. Aser asenok kodang pa den ano tali longjemer, asenoki ano Tsüngremji ano tuluba, asenoki tila jabaso jagi anguba amaji, paji tulubaji asenoki, pa den koda ana aotsü yamaji asenoki, ano tuluba angutsü. Anungji yangi, how big is my God and your God? Tanü asenok ajaki aji ana dia, sürabang ana indang Tsüngremji koti ka. Aeroplane anüng nung senzüdang anguba amaji asüng, airport nung aliba indang aeroplane ama do, asenok ajaki ibaji question ser ibaji mendi. Kibuba oludaktsütsübaji asenok dak kata lir, asen taküm dak kata lir. Anungji yangi tao nung, yangi koinaka lir asenok ajak mapang ajak nung, sempet Tsüngremi kechi agütsü lir, iba jagi ano Tsüngrem den ano tali tushia ashiba amaji, koda tushidir, koda pa külemdir, koda asenoki sarasademdir, pa ozüngdir, yamaji pa oludaktsütsübaji asenok tim lir. Anungji yamaji asenok taküm liaodangji pa oludaktsütsüba iba nükjidong nungji asenok odini ta yangi ayongzüker. Oda nenok ajaki yangi ken tener dang mena lir ya. Ano nia ken tesayur ka, ken tener ka, ken ka maten aotsübaji incomplete ama bilemer ano Impur nungi papi kaji arur. Anungji nia ken ka tentsü. Aser music festival ta asünungji asenok oshi balala nung atenbaji ano ibaji varieties lir. Anungji asenok Ao ken aika dang angarudaki, ni English ken ka tentsü. Ibaji asenok alima tebur tajung ya Tsüngremi tesümangtsü ka yangluba indang, odang pa külemba, ya Tsüngremi yanglu, iba ya Tsüngremi yanglu, ya iba ya yanglu ta asüba indang ken, pa oludakja asenoki iba Tsüngrem tenüng asangba indang ken atentsü. All Things Bright and Beautiful, John Rutter-i züluba indang ken. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the Lord God made them all. Each little flower that opens, each little bird that sings, He made their glowing colors, He made their tiny wings. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the Lord God made them all. The purple-headed mountains, the rivers running by, the sunset and the morning that brightens up the skies, the cold wind in the winter, the pleasant summertime, the ripe fruits in the garden, He made them every one. All things bright and beautiful, all creatures great great and small, all things wise and wonderful, the Lord God made them all. He gave us eyes to see them and lips that we might tell how great is God Almighty, who has made all things well. All things bright and beautiful, all creatures great and small, all things wise and wonderful, the Lord God made them all. Tsüngremi kentenertem ajak moajang. Kanga dang pelar. Asenok Choral Festival-i aru aser asenok ajak külemi ano shilem agitsü kanga dang tongtibang. Anungji asenok tang iba mapang nung mapa ka inyaktsü. Ya kanga dang tongmelang aser temelaka lir. Asenok mezüngbuba nung mener inyaktsü aser tanabuba nung noktar inyaktsü. Anungji mezüngbuba nung kechi inyaktsü ta asürbang, yangi alirtem ya, kü abelen alirtem yagi nenoki pa ta dang toktsü. Pa. Nenok ola ajak agi pa ji dang toktsü, aser tongji ni agütsütsü. Nenoki o ta asütsü, lu, na, pa, o, lu, jang. Nenokji jangba ji asütsü. Na, pa, o, lu, jang. Lyrics akoktsü kanga tasok masü to na. Okay, anungji. Pa. Tenang nenoki one, two. Pa, o, one, two. O, okay. Lu. Try louder. Lu. Okay. Jang, one, two. Jang. Tashi sangma. Okay, ano ken. Jang. Okay. Anungji nenok ajak ya kentenertem dang lir. Anungji ni ya choir master ya. Ni koba teyudi iba jadoktsü aser bang asenok ajak külemi adentsü. Nai, one, two. Char ta liawer doji. Ba, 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 ba. One, two. Ba. Tang tajungba ji. Okay, asen külemi nokdakdi nai. Ano try to de. Ba, o, lu, jang, one, two, sing. Ba. Okay, tangbo ajak külemi tenzüktsü no. Joko ya ajak no. Ba, o, lu, jang. Ba, ta dang asütsü, bibi part agitsü. Da, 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 da. One, two, sing. No, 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 no. Ni ashibaji, ajak külemi tenzükdangji, nenoka. Baji ba asütsü, jangji adoka adoktsü, lu, oji adoka adoktsü, külemi dang adoktsü. Ba, o, lu, jang ta masü, bibi, külemi dang adoka adoktsü, no. Clear? Nai, okay. Da, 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 one, two, sing. Louder, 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 louder. Jang mangashir, jang mangashir. One more time, sing. Wow, too good. Amentsü, amentsü. Tsüngremi asenok ajak moajang. Kanga dang pelar. Sentong dangi meyipa odi choir kenten ana achimasüdang, Kibuba olujang nung asen tesayur Asenla Longchar ajanga o tulu bener aru nung kanga dang pelar, iba den külemi ano ken tajung agi onok ayongzük nung kanga dang pelar. Asenoki LED TV nung nguogo, la ken atendang do karbo manga ya nguogo tebang dogi. Aser nenoki shingai mangur amai bilemer saka asenoki azük nungji video camera media team buri media coverage kanga dang junga agütsü lir tanü ya. Aser asenoki mebilemdang asenok ya patpat ta capture aser anungji kanga dang kümdanga amentsü aser onok amenertem rongnung kari tebang lapokba ajanga aji asen tesayur i junga atenba aji idakji kuli süogo. Anungji kanga dang pelar asen tesayur taküma Tsüngremi ano tali moajangma. Tang asenoki ken dangi meyipa odi ken 10. Anabuba, O Symphony Mungu. Ken atenertem choir, Diphupar, Naga United, Aoyim, aser Model. Choir strength, Diphupar nungi 34, Naga United nungi 36, aser Aoyim nungi 22. Model arogo choir malitsü. O Symphony Mungu, Symphony Mungu ya Swahili aser English oshi meyoktepa züluba ken ka lir. Iba ken ya Africa nungeri atenba ken yim nung mejema lir. Anüng kübok aser anüng temalen, Tsüngremi yangluba hon ama, anü tsüng sangwa taribi sentsü itaya, aser ayongtem ola agi Tsüngrem sentsüwangshi tenüng oludaktsür. Meimchir aser teyangluba osettem ajaki tematiba Tsüngrem tenüng ajungketa asangtsü iba ken ajanga tayongzükba agütsür. Iba ken nung English ojangtemji Ao agi meyipzüka atentsü. Viumbe vyote vya Mungu wetu, na Mfalme wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu, na Mfalme wetu. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Watu wote, viumbe vyote, awaye yote, sifu Mungu. Watu wote, viumbe vyote, awaye yote, sifu Mungu. Pa yangluba meimchir ajak, usifuni Mungu. Ola adoka pasanga, usifuni Mungu. Onama anütsüngsanga, imbeni, imbeni. Taribi sentsü itaya, pazeni sauti, imbeni. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu na Mfalme wetu. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Pazeni sauti ili nasi mwimbe. Watu wote, viumbe vyote, awaye yote, sifu Mungu. Watu wote, viumbe vyote, awaye yote, sifu Mungu. Ayongtsü tanepama, Kibuba dang ken tenlokjang, anenjang tesangwa jagi, alinung taküm agütsür. Viumbe vyote vya Mungu wetu. Viumbe vyote vya Mungu wetu. Pazeni sauti. Pazeni sauti. Tusifu Mungu. Usifuni Mungu. Usifuni Mungu. Imbeni, Tusifu Mungu. Tusifu Mungu. Tusifu Mungu. Pazeni sauti na oti imbeni. Oh, sifuni Mungu. Wow. Music has no language ta asüba shitak asenoki asangsang nung nguogo, ni taoba hopta do manen Diphupar lendo sena lidang, Diphupar staff quarter lendo senzü lidang, ola ka, tebur ola ka de, shingshuang shungshung ta angashia. Ya shibaji ta bilem nung, tanü metetuko ya inyar practice asürba asü ya. Ken tajung asoshi kanga dang pelar, tanü asenok Ao ken English ken dang masü saka Swahili oshi nunga tena African aji parnok music nung tena asenok ayongzük nung, item ajakji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi lir, ken atenertem dang aser ken sayurtem dang kanga dang pelar. Asenok Choral Festival nung choir kenden mezüng tenogo, aser tanabuba i ayokdang ya koma ka sütsür na ta asünung, kenyongi balaka nung ayoker kodi. Ernemshang mano, lokti ernemshang mano. Ano kechi oshi nung arutsür memeteta ya. Anungji ernemshang ni ta. Ano iba wa title ya bang nungbo Zion indang jembir lir o he. Tetezü joko tsaden aotsüba sema sar. Anungji tang iba mapang nung asenok den Kibubai Zion seneptsütsü iba ken benarutsü. Aoyimti Nükmen, Padumpukhuri aser Yimsem dang mapang lapoktsür. Asen speaker-i tayimtsü, tayimtsü indang jembidang nibo nükla aruba ajakji Aoyimti ana sang aru ya. Nenoka kechi sa arur. Tasü nung shitakba Aoyimti pur tanga atur ya. Tang asenok dang atentsüba ken ya, Kibubai Zion seneptsütsü ta asüba ken lir. Iba tanga masü saka Isaiah 51:3 nungi agiteta, ar lipok jamir ajanga mejemba ken lir. Kodang Israel nüburtemi Tsüngrem temeim amadok, parnoki Kibuba nungi meyip, aser tiyangluba tsüngremtem külema Kibuba mezüngmeshi. Tenüngsang Ken 78:59 nungji, kodang ya Tsüngremi angashi pa kanga rasa aser Israel kenyongi sendok. Saka Kibubai pei nübur asoshi yimli bilem sayu, aser Jerusalem asoshi tesünep o agütsü. Isaiah 51:3. Kechiyong, Kibubai Zion senepdaktsütsü, indoka aliba linük ajak pai seneptsütsü, aser par arem Eden ama yanglutsü, ta zülua aliba tejangja tatalokba lai o nung rangloker iba ken ya renemogo. Atangji Kibubai shimtetba purtem ajak kenü yangji sentepa, tanganetsü kensü tajung tena pa asangtsü. Tsüngremi iba ken ajanga kendener aser tangashir ajak moajang. Amen. Iba ken tenertem ashi ama, Aoyimti nungi parnok 24, Nükmen nungi parnok 19, Padumpukhuri nungi parnok 30, Yimsem nungi parnok 21, aser iba nung pianist Mr. Akok Imsong ta alitsü. Zion, Kibubai Zion seneptsütsü, ken sü aser ken tajung ajanga lokti ayongzük nung, aser Tsüngrem tenüng uludaktsü nung, Ao Yimti, Nükmen, Padambukri aser Yimsem Arogo Choir dang kanga dang pelar. Nenok taküm aser sempet Tsüngremi ano tali moajangma. Tanü taba temeket nungi arogotem koikati arogi shilem agidagi, nenok asoshi nungu kaket certificate tajung kaka renemja lir, anungji mapang kümzüktsü meji nung, iba kendentsü nung temer külen item arua agizüktsü asoshi kanga dang mepishia metetdaktsür. Maneni asenoki ken ka angashitsü, Ni Langka Ajangzüktima, East Dimapur Ao Baptist Arogo aser Yongkum Fellowship taba nungi, Lungmen Fellowship taba nungi, tanga tentsü asoshi mapang agütsür. Ni Langka Ajangzüktima, Charles Wesley pa temulung meyipba anogo bilemteta mejemba ken ka lir. Plowden Forest ajanga arrange asüba lir, Yisu Khrista asüba aser shia aruba ajanga, aser pa dak amangba ajanga, asenok tekümtet angur ta iba ken ajanga, asenoki tang angashitsü. Idaba choir strength parnok nisung 27 asütsü. Kanga dang pelar, East Dimapur Ao Baptist Arogo, Yongkong Fellowship aser Longmen Fellowship. Ni mezüng ashiba ama choir ken den 2 ba yabo kenyongi balaka nüngdang arur. Parnoki ken balaka tenogo noktakba ima balaka noktakogo. Kanga dang pelar Tsüngremi nenok ken tenertem ajak maneni moajang. Asenok aika ket nung sentong alitsü, saka ni ano asenok tali rajemtsü meratai tali jangjatsü meji. Iba sentong temer külen shilem agirtem chiyongba mapang alitsü, anungji nenok aritepa maotsü asoshi mepishir, iba chiyongba ya luagi iba tenlaki sülen multi-purpose hall lir, iba nung asenok shilem agitsü. Asenok ajak asoshi peria renema dang lir, anungji ajak shilem agiang ni ta ibaji mepishia metetdaktsür. Tang asenok den Town Yensem aser Semnu Fellowship nungi Ne Tenüng Koda Tamaren iba ken adentsü mapang lapoktsür. Nenok aikati Town Fellowship iba ya kong lir kanga dang jangja meteta alitsü. Yensem Fellowship ya kong lir ta nenoki metetnüra iba ya agidang Nagarjan ta ajiba iba tesemdo lir. Semnu Fellowship ya süra kolen ta nenoki rata lira, iba ya Daba nung Electrical Prayer Fellowship ta aja liasü, koba Fall Nagarjan nung lir, iba ya tangbo Semnu Fellowship ta ajar. Ne Tenüng Koda Tamaren. Tsüngremer tesüngmangtsü mapatem angudang meimchirtemi pa shisatsü indang rajemtsü makoker. Pa mapatem ajanga pa oluba aser tamaren indang sayur. Anungji asenok meimchirtemi ken ajanga pa tushitsü aser külemtsübaji tim lir. Ne tenüng koda Tamaren, ken tajung ajanga Town Yinsem Semnu Fellowship ajanga ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngrem sentsüwangshidakja asenok ajak külemi noktaker tendi. Kotak chubaji teti külemang, pa meim indang nüngsang ken tenang, pa aki nungi aliba asen jung, nüngsangba akiba nangri kanger lir, pa tashi indang teti tet shiang, alima sangwa pa sübutsü lir, pa rasadang tsüngmok tsüngsang atener, tamangjiba aolen pa shikang tsüngken, pai ajungbaji züngdang matsüma, mopung ma nung lir, sangwa nung alir, tenem ma nungi lenten leni alur, idangjiba züngtsü nung asüngteter. Onok tashi mait nai yangluba chir, onok meyima nai teti benshir, ne taoji koda tatem tonga alir, ozü teyanglur aküm aser tempar. Minute ishika tejak dang asenoki iba sentong tenzük ama dang bilemer, saka asenok joko iba sentong tembanga arur. Tanü asenoki shirnoksa aser nisung koi ka adenshi ta metet na alitsü akok. Anungji DABA nung choir 10, aser tezü nung agi temeket arogotem nung agi choir 17 tashi arua, ajak senteperbo choir 27-i tanü shilem kanga dang tajung agiogo. Aser idakji kendenertem, pianist aser choir membertem, conductor item ajakji tener nisung 921-i shilem agiogo. Tsüngrem nem tenüngsang agüja asenok ajak külemi ken teka madeni. Ashiba ama asenok stage nung inyakertem itemji lir, saka behind the stage inyakertem aika dang lir. Asen music director ajanga tetenzük nung kanga dang pelaba metetdaktsüogo, ano maneni koi kati behind the scene nenoki inyakogo kanga dang pelar ni ta ibaji nenshia metetdaktsür. Aser ano koi kati pei mapa aika liaka iba nung shilem agitsü tongtibang ta angateta arua shilem agiogo, nenok dang kanga dang pelar ni ta maneni nenshia metetdaktsür. Tsüngremi nenok ajak maneni moajang. Sarasadema tenzükba ama asenok kanga dang temoatsü nguogo, kunda ana nung, Tsüngremi asangsang nung asenok pa lir, asenok pa asenok den tena lir ta asenok dang jangja jangja sayuogo. Iba asoshi Tsüngrem nem ano maneni tenüngsang agütsüdi. Asenok koba nung longjemer, koba nung temulung ka aser, koba nung amen aser idakji Tsüngrem lir. Iba ama telongjem ano Tsüngremi moajang ni ta asenoki sarasadema alitsü. Tsüngremi mulungra aser lenir nem ano mangdang tuluba agütsüra asenok yamai ano arua agi ajuteptsü asoshi yongya süta sarasadema atati ta maneni ayongzüker. Asenok joko sentong yanglua aliba tembanga arogo, ano lepsha dang ashir, asenok asoshi, aji chiyungtsü tajung renemja lir participants asoshi, anungji iba nungja shilem agitsü ibajia metetdaktsür. Asenok tanü mezüng nungi tenzüka, DABA ola nungi tenzüka tatembang tashi asenoki ken balala ajanga kuli süogo, media team-i kanga dang junga cover süogo, ni amanger asenok DABA website nung angutsü, aser ano lenir den tongtepra tepra, asenoki koma aten, mena tena asüng, kiraka tena asüng koma atenar, item ajakji asenoki angutsü. Anungji asenoki ibaji ya lenir den tongtepra tepra ibaji angutsü ta asüba ibaji ya shisemer. Sentong nung aliba ama tatemsa melepzüng aser tatem sarasadem Reverend I. Wati, Pastor, Taba, tang mapang agütsür. Ken nung tashi tulu lir ta asenoki jembir. Aser ni asoshia tao nung ibaji tali ano jangja shiogo. Kanga dang temoatsü nguogo. Choir parnok pai ka dagi ken atenba do, nisung kati sermon ka kümer, mesüra ola paper ka kümer, azüng nungbo, aser jembi nungbo, tao nung ken ajanga temoatsü anguba ama ya mangutsü. Saka ken ajanga ojang asenok nem agütsüba, ken süla, aser meneremjak tener külen asenok nem agütsüdang, odang temulungjang taroktiba nung atsüngba, ibaji asenoki ajangshiogo. Ken ya Tsüngremi asenok nem agütsüba sempet tulutiba mung ka ta asenoki agizüker. Aser ken ya ajaki tener, ni ya ken kanga dang meimer. Saka ken atettsü sempet ya ajak nungbo agüja mali. Nenok sempet akater jenti yamai angudang, arogo nungertem kanga dang tasaiter. Aser nenoki arogo nung shilem agiba angudangji kanga dang pela bilemer. Tsüngremi nenok ano ajungketa moajang, amshiang ta asübaji arogo nungertemi maneni sarasadem nung yaritsü ta asütsü. Melepzüngo ta agüja lir asünungji, oshilu mashitsü merangtsü, saka nenok ajak dang pelaba ojang ka shiner aser ibaji mezüngbuba nung, yangi Taba nung music ministry, music director Mr. Talimer ya anir külen, Tsüngremi agütsüba mangdang ka nung pai iba sentong asoshi aji plan sa sentong tajung atongogo. Aser idakji nüburtem pai ka ya aroki participate südakja, temoatsü ngudaktsübaji Tsüngremi agütsüba mangdang shitak inyakba ajanga bilemer. Anungji ani bilem jenti dang agiogo, aji music director dang masü saka pai aji ani mesübo pai aniba aji nüburtem aika dang idaki involve südaktsüogo. Anungji organize asüba atema aji tenüngsang agütsür. Aser parnoki akina jaokba ama arogo pai ka nungjagi choirtem telok ken ka tentsübaji mapa temela masü aji. Saka idakji odang nenok ani bilem aika dang lir, rongsen involvement aika dang lir, aser yamaji oda idakji sendakba aika dang lir. Saka item ajakji arema, nenoki nüburtem temoatsü dang ngura bangla, Tsüngrem dang sentsüwang shidaktsüra bangla, ta asüba dang atetba nung, shilem tajung agiba asoshi, Dimapur Ao Baptist Arogoi nenok dang kanga dang pelar, aser arogo danga nenoki pelara ta wor shijang. Arogoi choir, idaki arogi shilem agitsü melabaji, Taba asoshi kanga dang maongka tulu. Anungji arogo dang kanga dang pelar ta ibaji lemsateper. Aser ano yangi Impur nungi aji Asenla, music coordinator, la arur külen Ao arogotem nung kentenba nung aji tejakleni renloka aobaji asenoki ngua dang lir. Tabai nübo akinüba ama nai nübo tajung agütsüteba asoshi kanga dang pelar. Yashi nungi kanga dang ni bilema aji shilem tajung agia arudagi nüburtem temoatsü ngudagi la aser la tenzükba wadang asoshi, lar kibong asoshi asenok ajaki sarasadem nung yaritsü. Aser tabai kanga dang pelar, apam dang pelar, ner kibong dang pelar ta asübaji, ibaji lemsateper. Dimapur Ao Baptist Arogo ya 1958 nung tenzük. 1958. Aser 1958 nung tenzüker külen arogo aji jenjang ka nungi ka arubaji kendenba tashi metenibo maruaji. Kendenba nungji tashi tulu liasü. Aser iba kendenba tashiji tener dang iba arogo ya taküm lia jaja aruba otsü nung kanga dang jangja lir. Taba asoshi iba music ministry iba ya kanga dang tongtibang. Aser liyonga arur külen 1969. 1969 nung aji choir form sa tenzüktsübaji nübu peria mali asü nungji choir form sürbo aji mali saka lokti balala agi ken ajanga shilem agia arogoji ani aru. Saka choir form asübaji 1969 küm Taba nung officially mezüng choir tenzük. Aser iba choir tenzükdang Mr. aji aser Yimkong Meren, Chonglimsen, pa choir master sür külen iba choir ya tenzüka, arogo nung kanga dang shilem tajung agia liyonga aru. Aser yamaji choir ajanga arogo nung shilem tajung agia arur külen, ano music wadang tuluba arogo ya jitet, Aser music ji ano promote asütsüla, aser arogo nung ibai kanga tongtibang ta asüba tangatetba nung, ano tesademba nung inyaktsü asoshi music director ka full time mezüngbuba Mr. Talimer Longkumer, pa ya 2003, am I right? 2003 nung pa shimer külen, joko la küm nai koya ta bilemer, 21 years. Küm 21 buba pa music director inyaka aru. Pa arur külen, taba nung music aji kendenba nung tejaklen yaobaji kanga dang aji jangja ngua, arogoi kanga dang pela lir. Aser yamaji kendenba nung aji taba nung nüburtem tali renlokdaktsüba, aser iba jajanga nüburtem temoatsü lemsatepbaji agütsübaji kanga dang jangja meteta lir, küm 21 buba pai aji inyaka arudagi. Tanü tashi pa lenisüba nung, arogo kendenba tajungba nung anir aruba asoshi kanga dang pelar. 2007 nungi choir ya combine nung dang liasü, saka 2007 nung kodang fellowship balala nung aji Sunday sentep agitsüsa lemsar ao, idangji fellowship nung ya 2007 nungi fellowship choir tenzük. Aser fellowship choir tenzüker külen fellowship shia nungji ano choir master kaka shimer külen ibaji mezüngbo odaji volunteer dang aser angati dang ani pelamai ka dang lir saka yamaji inyaka aji aru aser tanü tashi choir temi aser choir master temi service tajungtiba agüja tenla tajungtiba agüja ani aruba ajanga taba nung kendenba nung kanga dang tejakleni aoba asenoki angur. Kendentsüba ya shiama ya Tsüngremer sempet aji. Mashi kati ken adentsü makok. Saka Tsüngremi koba sempet agüja lir ibaji ajanga dang kendenba dang shilem tajung agiteter. Nenok nem kendentsü sempet agütsü, aser ibaji Tsüngremer sentsüwangshi asoshi nung tanü tashi amshi arur, anungji kendenba ajanga, ano maneni Tsüngremer aji kuli süba nung shilem agitsübaji arogoi nenok kanga dang ajungshir. Taba nung aliba choir membertem dang masü, saka tembaket aliba arogotem aji asenok longjemer külemi kuli süba nung aji noktakbaji angudang tanela nung kanga dang tsüratemer kanga dang pelar. Anungji nenem agütsüba sempet tajungtiba jagi, ano maneni Tsüngrem sentsüwangshi asoshi kendenba nung shilem agiang mano. Aser nai tanü nedak aketba sempet jagi kuli sübaji ajanga Tsüngremi na jungketba aser na moatsübaji nai jangja metettsü. Anungji maneni dang Tsüngremi agütsüba sempet tajungtiba agi shilem agitsü ibaji ayongzüker. Aser tarutsü nunga ibala mesükba sentong balala ner arogoi ayongzüktsü akok, mesüra bangla taba nung ayongzüktsü akok, sentong balala aji ayongzükdang shinokisa ayongzüka teyari meshidir yariteptsübaji mulungsüa lidaktsüner ta asüba ibaji ka nenok den lemsateper sarasademer. Kodaker Tsüngrem, iba sentong tulu asoshi ne dang sarasadema liasü. Aser kanga dang inyakertemi ani belem jenti akia inyakogo. Kibuba na yari nung takok tulu agütsüogo. Aser iba sentong nung na onok moatsüogo, ne tenüng kanga dang asanger. Yangi Kibuba nai agütsüba sempet tajung bener külen, choir tesayurtem, choir memberstem, shinokisa shilem tajung agiogo. Nai agütsüba sempet tajungtiba, nai nungloktsüba mapa nung shilem agiar sünung, Tsüngrem ne tenangzükba temoatsü nai parnok nem agüjang mano ta sarasademer. Ano nai Kibuba temaba jindang nung parnok ajungketa, parnok sempet amshiba ajanga, nüburtem aika asoshi temoatsüba taküm südakjang ta na nungi ne temoatsü mishir. Ne dang sarasadema iba sentong tenzükba ama, ne temoatsü ma nung iba sentong temangdaktsü nung ne nem tenüngsang agütsür. Sensa lidi, saka Kibuba ano nai mulungba süra bangla, tarutsü nunga iba ama ne temoatsü lemsatepba sentong agitettsü nai moajang. Tenüngsang agüja, na nungi ano ne temoatsü maneni mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Okay, thank you so much and good night. Metetdaktsüba ama, asenok tenlaki sülen doagi chiyongtsü asoshi ajak asoshir nem alir, participanttem ajak iba nung shilem agitsü mepishir. Arogotem koika arua lir, nenok asoshi nungu kaket mamai bener aotsü asoshi ibaji nenshia metetdaktsür kanga dang pelar. Arogotem balala nungi choir mastertem koi lir, nenok ajak stage lenyaken arudaktsüner. Stage lenyaken arutsü asoshi mepishir.